Asiram ko Siko lo dah lo. Baru ketipu air baru. Lah jam berai deh hari deh kau. Lah ko dah. Iya lah jam berai deh kau. Kau nak tentu dia apa kau? Jale bini udah ko super sibuk. Ako nasia. Ambo tadi kapai kamari tibolo tamu. Kapai lo kamari tibolo tamu tu baale. Ambo le tahu lo pari ambo lapar tidak palo pari udah ambo bantu itu. Kau tidak super sibuk kau saya kepikiran. Pari ambo dah kepikiran dah. Hampir teman nama tu hari lah kau. Pagi tadi lah. Jembaran itu. Sangat nama Maria. Ya mak kalau dah. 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 Udah mengarajan parak tuh. Masalahnya itu tuh kan kini bagian giliran udah ambo tuh. Lah batek nah udah lah basobok udah ambo itu nan ragu na ambo kok jadi masalah Bikum ya. Nah, udah kau ko. Iyo lu basobok juda kau tu doh. Lah Almo sobok udah lecet le do. Tapi ambo lah mengecek jo bini Itu na ragu ambo, ba ade udah garap-garap jo beko. Nya udah ambo tu lain orang mada. Inyo ba kejadian tak kurung nak di luar, tempi nak di atas. Nan sakete tu nan paralu dah. Iyo dah tahu ambo sifat udah kau tu mah. Tapi ko bininyo na magian kambo. Garap lah sa parak tu je. Tiyo ba garap nyo, na izin dari nyo makecek ambo tu lah bayo nyo jelaki Onde. Itunya. Ko ambo itu namo tak ko itu na di masalah ba ko ambo sa todo da ambo badun sana ko pacah lo gara-gara parak nang sapeta tu nak niyo mo da Alam kecil kay nyoma pokoknya cara gulay ambo nyen di sinan waktu mengharap tu je apa janji nyo ketipu tu mah nyonien lo manggarap di yo kacau kabirau ko mah makan dah makan lah ambo ka pulang lay kata kaja nak mo tu kacau kabirau ba ko mah gara-gara parak sapeta ko awak ancus caliat udah masin jo muncung buruk ko masin jo muncung bijak ko ay gini kau pulang kau payah lagi kau di masuk sinan di siang be ko alah leka tu ndak mengecek manggarap asa ka garap-garap cek garap apa nang kata garap udah tu alah payah bilang kau aduh saya nak bincang Lepas ke apa? Kena garap. Dah lama mau dah pulang. Dah 2 minggu mah. Kena garap pulang. Alai. Di mana dah robek pengasih? Tu nampak apa tadi? Nampak? Ya. Garap pulang. Nyo garap dek urang. Ya. Nampak benar dek benar. Awak lo lain. Serius dah. Serius mana aku mah? Aden bakureh karantau orang untuk bini jo anak-anak dan menaro. Nyo garap dek urang. Garap pulang. Le pasti ko. Pasti dah. Pasti dah. Nampak dah menaro. Pak. Ada cilinan. Ndak tagak ramang dia menaro ke iyo urang manggarap ah. Ya. Garap. Rupa-rupa urang bantu lah tahu menaro. Arah-arah Oh. Bagian ka urang. Kamu cek lah. Bagian kambo sih Ya. Bagian kambo. Ya. Ado sangkui jo ambo. Aduh. Nama ngarap. Ya. Le pasti beko tahu dorong tangan awak laki beko naro. Pasti dah. Kenangan kenyo ko. Beko kalau mau pertemuan beko menaro tengah nyawa ah. Ini kan pak nyo garap de urang tu. Ya. Jadi. Mau payah-payah beko dia padahal mau 2 minggu nak pulang-pulang ah. Mau sebab memang mau informasi itu yang mau curiga je tu. Ya. Dah kok. Dah beko malin sungkui ko. Beko malin sungkui ko. Deh. Mesti banyak naro ah. Ada. Garap de urangnya. Ndak batu ini gitu. Ndak mau ditinggal bini. Mimi dari mami. Tapi mi dari parak nan jadi iyo le yeni menyuruh sao parak tu yeni garap dek malintang. Mayo ada namanya menyuruh si Malintang menggarap mah. Lain kulahnya karajon dek lagu dan jo Malintang. Kalau masalah karajo mengarajon, alahnya karajon dek malintang. Cuman bertanya nambo, ala ba kecek kakak ambo, ala ba tahu inyo bawa parak tu malintang na manggarap.
kini jatahinyo beko kami beradik kakak baca kak dek gara-gara ini kan itu je perangai dari dulu. Nah nambo dek gara-gara ini gara-gara to gara segalonyo indak pernah damai jo kakak ambo dek gara-gara bininya kohana matur sado Allahnyo itu punya Bijak lecet. berhenti ngecek lu lah. Berhenti dulu muncul lah. Stop lah. Oi, kalau masalah si lecet kakak Mimi itu undang-undang perempuannya perlakian tuh didian mata sado itu. Kalau yo kecek den tuh yo mah. Yo ada nama nyuruh. Iyo. Dan sedih lah. Aden paham. Memang Yeni nan manyuruh. Tapi lai tahu kakak ambo tu. Beko tahu salah muncuang inyo. Beko tu. Oh punyo den. Kami minyo berang kami mi. Indak baragak-ragak laki kau lo. Manga dak orang lain basuruh manggarap. Manga laki ambo. Awak-awak juo ko de paniang de Yeni ko. Banyak orang tukang garap. Mah malintang lo basuruh garap. Kakak den ambo. Aden kini yang den raguan si malintang kok kini mah kok laki den tuh di bawah aturan den tuh mah iyo nang kecek aden mah iyo lo kecek laki den tuh mah. Aden kini mencari malintang kok, mencari laki si Mimi kok. Lai kok lah iyo nyok karajoan. Aden lah bara bulan kok mangecek jo ndak nyok karajoan ya do. Aden lah mak. Danga lu. Kalau malintang tuh iyo indak parak lecet mako ba pikir-pikir tapi dek basuruh-suruh jo akhir tuh lampiang sudah separuh deh. Tuh. Keberadaan sih tak tampak si sabanta ko nyo makan. Sabanta ko nyo pay makan. Anak pay makan lo makan selama lo tuh. Bila lo kan sudah parah tuh. Antara kita indak kan kerajuannya tuh. Hasilnya tuh caliak beko ala separuh sudah sudah nampak deh den cari si malintang kok kini kok. Enggak ada cari tuh. Kini kok giko ndak masalah malintang. Alam mangecek kakak ambo. Alam itu senyo. Jangan malintang. Harus mangecek dulu. Dan dibahas udah si Mimi itu laki den tuh mah lah di bawah aturan den, di bawah perundang-undangan perlakian perbinian lah aden yang matur lah jadi. Para aden jo udah aden. Lah bosan den mengecek bijak kok mapai lah situ lah den cari malintang kok dulu ah. Bosan den mengecek. Ndak tentu itu kalau ndak jurang awak babini itu salah ndak tentu mana punyo awak, mana punyo laki, mana bisa awak nyuruh-nyuruh. Den kok mode iko. Dia dari dulu ndak ketujuhnya jadi bini tuan den do. Tapi baalah. Selesai do dari beberapa bulan ini mangecek. Apa? Atau tolonglah capek karajo tuh stek malintang. Juara capek dekat kau lah. Capek. Oi malintang. Yo, berhenti karajo kau lu. Ayo deh. Udah mah. Indak salah orang mengecek kau diparak kau berdua malintang tak ada utak lah seketik je dah. Kau cek. Indak salah bandaro menyabut kau suruh garap. Masuk malintang juga garap punya kau. Jadi siapa kau? Kan iyo nak salah bandaro menyebut malintang juga garap punya kau tu. Apa nak ada kesabaran panen? Siapa model kau laki-laki panen kau mah? Nak ada sabaran tu apa lah? Bakok model itu bana perangai kau 2 minggu kau dan tinggal. Nugarap punya kau dak malintang. Kayu malintang menggarap dah. Kayu malintang menggarap. Dia ambil tantu masalah tu. Kau sendiri menyabut malintang menggarap ah. Apa yang katanya lah. Enggak salah bandaro menyabut do punyo kau nyogarap na malintang. Punyo ana ni garap. Iyo tanah ikut na ni garap di malintang ah. Udah Bandaro menyabut punyo kau nyogarap na malintang. Padi dan sebagai laki le jalan kau. Bandaro tu sila lamo di rantau ruang tu ah. Inya menyebut patang bersubuk sinar di tikuang tua. Bandaro menyebut pasuk ke punya nyogarap na malintang. Malintang lo ngarap. Dia kau laki adik dan utak kau yo tak ada teh dah. Ni latihan dulu menggarap kau banyak udah ya apa bananan digarap ini kok. Yang bandaro. Rabo-rabo Indak salah bandaro mengecek doh. Bah mecek. Marilah. Lanjut garap na malintang. Paneh dan sebagai laki tu paneh lanjut garap. Ala baralamo malintang menggarap kau. Yo lah 2 minggu. Lah, dah mengecek lah. Berarti yo lah 2 minggu ni dah nak pulang. Dah. Jo, dah mengecek juga kau lagi. Udah salah dana dari bandar tu. Udah. Kau malintang kau yang ngangak aja kau mah. Lah macam mana kau mati dengan ni kau? Kau udah pernah kau kalau cekal ke ambo tene oleh. Kan ada bedang. Alah dulu tak kamu begini gini tak kerja lah. Kan ada bedang. Ya. Dah. Apa lu belum kata tu? Woi, ini dulu dah. Malintang. Ah. Tekannya ada ini malintang.
Bandaru tu mana? Bandaru tu nyu ndak bini doh. Tu cari ku barang ya. Dan kau malintang, kau baru selesai. Mengalu melintang dari Bandaru ya? Bandaru. Sorry, dan kau nak masuk buat di Bandaru. Kau kuah karek talingo dan biarlah dia nak batalingo. Apa cari Bandaru tu? Laki dan tak ada Bandaru kau baru kau. Woi Bandaru, lama galak-galak di siko. Urang lah baca ke heboh laki bini di situ nyu galak-galak di siko kau. Kau mana kalian siko kau? Kalian yang aja Bandaru kau mana mabuk-mabuk sehingga keceknya tu nak tantu manantu le do. Ada yang fitnah you laki. Kalian nak tantu, mana kalian duduk siko kau? Mana kalian siko? Suhu kami. Suhu kami yo kecek kalian. Woi Bandaru, dan ingin berurusan di Bandaru kini mah. Apa kecek Bandaru ke laki den? Digarap. Galak ah. Nyuman tok melele si ma aden ko la parang gadang dan jo laki den anta lalu indak ke laki den jo aden ko de gara-gara nyu melele manggu-anggu ko mah. Bantu orang mabuk saya mah. Apa kecek Bandaru ke laki den? Terus jalan kaden Bandaru. Bini yang kan digarap. Banyak orang mau deko le Bandaru. Banyak mau deko ko le kau. Ada kalau dua aku mah dan ikon mah dan. Lah. Bandaru. Weh, caliak engkau den ko dulu ah. Apa kecek Bandaru ka laki den? Kan digarap. Garap kagarap. Kini ko apa kecek Bandaru ka laki den? Jangan garap-garap jo. Apa kecek Bandaru sehingga laki den tu mau hambung mau diulek lado. Kecek orang kan digarap. Kasihan dan ka mangadu le ko besti. Kan digarap. Lado tahu kalian saudara tu menguasai kalian duduk-duduk di siko ko. Woi, kini ko apa kecek Bandaru ka laki den? Dan sakali le den mangecek Bandaru. Aden kini ko maha antah baha kabarantah dan jo laki den antah pulang tah hindak laki den kini ko antah adul mau tahu berangi den malam le ko Bandaru. Di mande. Gitu ro Bandaru. Nyo giko mang Bandaru ah. Aden menyuruh malintang menggarap tanah tu. Lah jale. Ndak aden lah nyo garap do. Ku aden lah sudah nyo garap di laki den Bandaru. Terang ah. Kan garap ya.